Dagiti istorya ang mangisuro by Ellen G. White. Naipatarus iti Ilocano. Ni Kristo idi tinangiturong iti panakasursuro ti Israel maipapan kadagiti bilbilin ken ang alagaden ti Apo. Kinunana idi isurom to ida asya agawa kadagiti anak mo ket isudan to ti sasawem no situtugaw ka iti balay mo ken no magmagna ka iti dalan mo ken no agidda ka ken no bumangon ka ket idedbed monto ida akas tanda iti itaimam ket isudan to ti panakarparupa iti baet dagiti matam ket isurat monto ida kadagiti adigi ti balay mo ken kadagiti na ruangan mo. Deuteronomy 6:7-9. Iti panangisursuro ni Jesus impakita na ang masapul a matungpal daytoy abilin no kasanot pa nakaidatag dagiti linlinteg ken pamunganayan iti pagarian ti Dios tapno maiparangarang ti kinapintes ken pategda. Idi isursuron ti Apo ti Israel tapno agbalinda kuma na isang sangayan apan nakabagina. Inikan na ida kadagiti pagtaengan iti baet dagiti turturod ken letletang. Iti panagbiagda iti uneg ti pagtaengan ken kadagiti relihiyonan a serbisyo da naiya sidegda iti nakaparsuaan ken iti sao ti Dios. Kastamet ti panangisuro ni Kristo kadagiti adalan na iti igid ti dan-aw. Iti bakrang ti bantay, kadagiti taytayak ken kakaykaywan tapno makita da dagiti banbanag ti nakaparsuaan nga inaramat na mangilawlawag kadagiti panursuro na. Ket idinto ta nagsursuro da ken ni Kristo inaramat damet ti naamuan da babaen ti panakidanggay da ken kuana iti trabaho na. Gapuna ang masapul tayo ti makiamammo iti namarso babaen ti nakaparsuaan. Maysa adakkel pagadalan ti libro ti nakaparsuaan. Ang masapul met nga aramaton tayo kabinagay dagiti sursurat ti panangisuro tayo kadagiti sabsabali maipapan iti kababalin ti Dios ken pananglibagnos tayo kadagiti napukaw karnero nga agsubli iti pagtaraknan ako ti Dios. Inton maadalen dagiti arami ti Dios imaldito met dagiti sursurat ti panamati iti isip saan a maysa a panakaawis a mamati a pataudan ti panangikalintegan ngem malaksid no napasipnget unayen ti isip adinan kabaelan nga ammoen ti Dios ket nakapoy met unayen dagiti mata kumita ken kuana wenno napatulong unayen dagiti lapayag dida mangegen ti timek na mawatan to ti naununeg a kaipapanan ket maimaldito met ti puso dagiti natan-ok ken na espirituan a kinapudno ti naisurat a sao. Kadagitoy a leksyon a naadaw manipud iti nakaparsuaan adda kinasimple ken kinadalus wenno kinadarisay ang mga ramid kadakwada a nangato unay ti pategda. Ipanaw to ti kinapintas ti nakaparsuaan ti kararwa manipud iti basol ken dagiti nailubongan a ragragsak ket iturongnan to iti kinadarisay kinatalna ken iti Dios. Masansan unay a napusek ti isip dagiti adal kadagiti nataw-an a kapanunutan ken parparbo a managnagan iti siyensya ken pilosopya. Masapul da ti mayasideg iti nakaparsuaan. Sursuruan da kuma nga adda maysa a Dios ti nakaparsuaan ken ti kinakristiano. Maisuro kuma kadakwada ti panagdanggay ti nakaparsuaan ken ti naespirituan. Maaramid kuma apakaadalan iti panakapabangon ti kababalin dagiti amin a makita dagiti matada ken maigaman dagiti imada iti kasta mapapigsan to dagiti bileg ti isip mapatay-an ay to ti kababalin ket maitan-ok to ti bubukal a biag. Maibagay unay iti panggep ti Sabado ti panggep ni Kristo a nangisuro ang naaramat dagiti pangarig. Inted ti Dios ti pakalaglagipan iti panakabalin na a mamarswa tapno isukumat mailasin
ken mabigbigda kadagiti aramid dagiti imano. Ito do ti Sabado ti panangid na tektek tayo iti dayag ti na Marso kadagiti pinarsuano. Ket gapu tarigagayan na aramidan daytoy inrepet ni Jesus ti kinapindas dagiti bambanag iti nakaparsuaan kadagiti napateg a leksyon nga insursuro na. Iti nasantuan nga aldaw ti panaginana adalen tayo puma dagiti damag nga insura ti Dios kadagiti nakaparsuaan nagpaay kada tayo. Adalen tayo puma dagiti pangngarig ti mangisalakan iti disso anang isakan na kadakwada kadagiti taltalon ken kaykaywan iti linong ti silulukat a langit iti tenga dagiti ruruot ken sabsabong into numasideg tayo a dumekket iti puso ti nakaparsuaan ipariknanto ni Kristo kada tayo ti kaaddana ket makisaonto kadagiti puso tayo maipapan iti talna ken ayat na. Insilpupay ni Kristo ti panursuro na saan laeng nga iti aldaw a panaginana no di pay ket iti lawas ti panagbannog adda kinasirig nga ipaay na iti dayjay agarado ken agdimula iti bin-ina iti panagarado ken panagimula ken uray pay iti panagani isuro na kada tayo ang masapul tayo buyaon ti panakailadawan iti panagtrabaho iti parabor iti puso kastamet iti tunggal kita tinaserbit ti panagbannog ken tunggal aramid ti biag tarigagayan na asapulen tayo ti leksyon amang ted iti nadyosan a kinapudno santon ti inaldaw a panagbannog tayo ti mangikot iti imatang tayo ken mangiturong kada tayo nga umadayo iti Dios isunton ti kankanayon a mangipalagip kada tayo iti na Marso ken manubot kada tayo kastula pannait abalitok ti panunot tayo maipapan iti Dios a lumasat kadagiti amin nga aramid ken pakakumikuman itoy abiyag kada tayo agparang tumanen ti dayag ti rupa na iti langa ti nakaparsuaan kankanayon to ang masursuro tayo dagiti barbaro a leksyon maipapan iti nailangitan a kinapudno ken dumadakkel tayo iti ladawan ti kinartarisay na kastanto ti panakaisuro tayo iti Apo ket iti uray anya a trabaho a nakaayaban tayo makipagtaeng tayo iti Dios. Isaias 54:13 Umuna a Corinto 7:24